Umur 39 tapi badan kayak 67 tahun. Body age-ku setara dengan usia 67 tahun. Padahal waktu itu 2023 artinya usiaku masih 39 loh. Dari situ aku langsung mikir, wah, berarti secara hitungan logika manusia maksimal 70 tahun toh. Artinya 3 tahun lagi umurku, Dok. Dari situ aku mikir. Dari situ aku ngeliat anakku, belum banyak memori baik yang aku berikan untuk anak ini. Kalau 3 tahun lagi selesai, masa kayak ini anak. Oke kawan-kawan semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan saya Tirta Citot di konten Kami Bukan Mitos Fakta. Kali ini kita mengundang narasumber yang sering dicari netizen. Sorry kepidak ya mas. Aman. Misket iki. Aman. Kali ini kita menyambut tepuk tangan bersama Eri yang tidak makmur. Ganteng kali, glowing ya. Ya pasti toh.